บาลก่อน อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก่อน Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikariyā tathāgato siddhitejo jayo niccaṃ siddhilābho nirantaraṃ buddhasiddhi dhammasiddhi saṅghasiddhi sabbasiddhi bhavantu te. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikariyā tathāgato siddhitejo jayo niccaṃ siddhilābho nirantaraṃ buddhasiddhi dhammasiddhi saṅghasiddhi sabbasiddhi bhavantu te. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikariyā tathāgato siddhitejo jayo niccaṃ siddhilābho nirantaraṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. เอาหลวงพ่อคูณ รวยรวยรวย โชคดีโชคดี รุ่งเรือง เอามา นี่ มือ มือ เอา เป็นใหญ่เป็นโต เป็นถึงอัยการสูงสุดซะ อ่ะ วันนี้คาถาเลยนะ เลขคาถาเลยนะ วันนี้นะ Sīvalī ca mahānāmaṃ indoppamaṃ ca purisaṃ sabbalābhaṃ pasiddhi me therasānubhāvena sadā sukhī piyaṃ mamaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indoppamaṃ ca purisaṃ sabbalābhaṃ pasiddhi me therasānubhāvena sadā sukhī piyaṃ mamaṃ. U āgassa, u āgassa, u āgassa, u āgassa. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo buddhāya. เจริญรุ่งเรืองแล้วก็อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพดีกันทุกคน